Buenas noches, es el profesor Harold Gámez de la materia de soldadura. Hoy vamos a tratar diversos aspectos, como son, ¿verdad? ¿Cuáles son las variables o características principales que ocurren o que afectan el proceso de soldadura? ¿Ok? Entendiéndose por soldadura el proceso de unión de dos piezas, ¿ok? En donde se le ha agregado un material adicional para que estas dos piezas, ¿verdad?, se unan. Inclusive, en algunos casos, ¿verdad?, puede hacerse para dos piezas que estén totalmente, como se dice, sueltas o que no estén unidas físicamente. O otra también es cuando yo tengo una lámina y hay una fractura, ¿ok? Ese proceso de relleno, ¿verdad? Y posiblemente posteriormente una pulitura para, ¿ok?, un acabado superficial, como en el caso de la tonería y pintura. ¿Ok? Entonces puede hacerse este, o se puede hacer este cuando yo tengo dos piezas, ¿verdad? Dos barras, y quiero hacer una unión. Por lo menos en el caso de que estoy haciendo una ventana, ¿verdad? O una puerta, ¿verdad? Y yo necesite hacer todas estas uniones, ¿ok? Toda esta serie de uniones. Entonces, se puede hacer de este proceso de relleno, ¿ok? Ese como inicial, ¿ok? Como característica inicial. Ahora, ¿qué variables me afectan ese proceso de soldadura? Entonces, entendiéndose por soldadura, como lo hemos hablado por el momento, que es una unión, ¿verdad?, que se ha hecho entre dos piezas de materiales comunes o vamos a decir compatibles. ¿En qué sentido compatibles? En el sentido compatibles cuando se habla de que los dos materiales son soldables, ¿ok? Soldables en el sentido de que el material que se está agregando, ¿verdad?, pueda, pueda penetrar cada uno de los materiales, ¿verdad? Y pueda crear esa película de adherencia entre los dos. Ahora, como yo les digo anteriormente, ese proceso de adhesión, ¿verdad?, implica, ¿verdad?, muchas cosas, como es el caso, primero, del tipo de varilla. Si estamos hablando de un electrodo, ¿ok? Todos los electrodos no son iguales, ¿ok? Dependen de una numeración, y esa numeración me da las características, primero, del hilo interno que está dentro de esa varilla y de las características de la película que la recubre. ¿Por qué la película que la recubre? Porque acuérdense, si estamos hablando de soldadura por el arco eléctrico, ¿verdad? Entonces, en el momento que está ocurriendo el chisporroteo o el proceso de soldadura, ¿verdad?, en esta zona, ¿verdad?, se crea un área, ¿verdad?, donde se observa, ¿verdad?, la formación de chispas, ¿ok? Y también se va a formar el hilo, ¿verdad?, de material fundido, que va a ser aquí en esta zona, ¿verdad? Pero observamos que alrededor de él se va a crear como una zona, ¿verdad?, donde va a haber un humo. Ese humo tiene ciertas características dependiendo de esta película que está formando, que está encima de este alambre que se está fundiendo, creando una atmósfera, ¿ok? Una atmósfera, ¿qué es lo que ocurre? Que en esta atmósfera, ¿verdad?, el oxígeno, ¿verdad?, que está en todo el alrededor se va a aislar.
¿Por qué ocurre esto? ¿Y para qué? Esto ocurre para que el proceso de fundición, ¿verdad?, se haga lo más libre de oxígeno. ¿Por qué? Porque acuérdense que el oxígeno, al reaccionar con el metal base, ¿verdad?, con este metal base, va a crear un óxido. Y ese óxido va a crear un aislamiento entre la pieza base y este cordón de soldadura. ¿Ok? Y que ese óxido, pues por supuesto, debido al aumento de temperatura, pues va a haber una mayor reacción de metal-oxígeno que está en nuestro alrededor. ¿Ok? Entonces, esa película o esa zona de gas, ¿verdad?, o atmósfera, permite el aislamiento de esto, haciendo de que el cordón, ¿verdad?, sea lo más libre de óxidos. ¿Ok? Creándose un cordón, primero un cordón parejo, un cordón que va a tener baja concentración de óxidos, ¿ok? Haciendo de que la soldadura sea lo más estable posible, ¿ok? Entonces, por lo tanto, una de las principales variables es el electrodo, ¿ok? Y, por supuesto, el recubrimiento que él tiene. Otra es el amperaje. Acuérdense que para que se haga esta función, ¿verdad?, debe haber una corriente que se genera, ¿verdad?, para que él funda esta varilla, ¿ok? O electrodo. Entonces, por lo tanto, ese proceso, mientras más alto sea el amperaje, pues va a ser más continuo. Si es bajo el amperaje, ¿verdad?, él no va a alcanzar a hacer el proceso de fundición y es cuando se crean como pequeños puntos. ¿Sí? Se crea un pequeño punto de soldadura que no es continua y que a la par del tiempo estos pequeños punticos van a desaparecer, van a caer porque no hubo una temperatura, ¿verdad?, constante donde se permitió que el material de aporte con el material base pudieron reaccionar entre ellos dos y pudieron unirse. En este caso, ¿verdad?, no va a hacer esto, por lo tanto, simplemente se fundió el material, pero no hubo el tiempo capaz de intercambio electrónico entre ambos para que haya la unión. ¿Ok? Eso es otra de las variables. Entonces ya tenemos temperatura, tenemos amperaje, tenemos también el tipo de fusión, porque recuerde que hasta ahorita estamos hablando por arco eléctrico. Ahorita más adelante vamos a hablar de otro tipo de soldadura que ocurre también. ¿Ok? Y estamos hablando de temperatura y ambiente. Ah, por supuesto. También cuando se realiza el proceso de soldadura, debemos hacer hincapié en el sentido de que está haciendo la soldadura. O sea, si en un sentido horizontal, si en un sentido vertical o si estamos soldando en la parte superior, que también eso implica, ¿verdad?, un tratamiento diferente. No es lo mismo soldar aquí, que soldar aquí, que soldar en la parte superior de un elemento. Entonces, dependiendo de esa ubicación del electrodo con respecto a la soldadura, ¿verdad?, también va a depender la calidad y el tipo de soldadura que podamos utilizar. ¿Ok? Pasando a otro punto, ¿verdad?, vamos a hablar de los dos tipos de fusión, de dos tipos de soldadura, como son la soldadura por fusión y la soldadura por resistencia. La soldadura por la resistencia es cuando tenemos, ¿ok?, aquella famosa caja, ¿verdad?, o transformador, ¿verdad? Y obtenemos uno hacia nuestro portaelectrodo y otro punto hacia la tierra, ¿ok? Punto ground o tierra, punto de varilla, ¿ok?
Entonces, esta es una por resistencia, en donde este transformador, ¿verdad? Va a tener una diferencia de potencial o un voltaje en este elemento, en todo, entre estos dos elementos, y que cuando entra en contacto el electrodo con la superficie que está unida a tierra, se va a producir el chisporroteo, como que lo acabamos de hablar, y se va a producir el proceso de soldadura. Ese es por resistencia. ¿De qué depende este tipo de soldadura? Depende del amperaje del equipo, y en función del amperaje puede ser la varilla que utilicemos o el electrodo. Otras soldaduras que también se utilizan mucho es la soldadura por fusión, donde utilizamos el acetileno, ¿ok? Con el oxígeno. ¿Para qué? Para que a través, ¿verdad? A través de una mezcla de ellos dos en una pistola, ¿verdad? Se produzca una llama. Y luego que se produzca esa llama, ¿verdad? Se hace el proceso de fundición con respecto a una varilla, que es la que se va a fundir dependiendo de los materiales. Acuérdese que siempre tenemos un caso primordial de que el material debe ser soldable, o sea, debe entre las dos piezas, debe ser de homogeneidad o similar en la parte electrónica, porque si no, entonces no va a haber una soldadura efectiva y simplemente se va a crear un cordón que a la pos de un golpe o cualquier movimiento simplemente se va a desprender. ¿Ok? Bueno, apreciados alumnos, estamos a la orden. En plataforma está mi número para cualquier duda. El examen es esta próxima semana, el día martes. ¿Ok? Es online. Yo le coloco el examen a las 7, 8 de la mañana y lo tienen que entregar a las 11 de la noche. Entonces, de antemano, muchas gracias y estamos a la hora. Hasta luego.